এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. Khulumkha jotono no, Swarnakamol Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twiwi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarnakamol ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai TR08B0468 marini khungsa Tata Tiago malkhung tei TR033424 marini khungsa Max malkhungno khobwi khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Bilonia thanani police. Borokni mung Sonok Chaudhary tei Porimol Debnath. Borokni yago manjakha kaibrwi bosta bisingo 99 kg sidi kwran. Haino hai bwsaini yago da bai tanwi bwtharna naijakha khoroksa hamjwk. Da bai tanma nugwi patimungo heart attack wngwi arnani nangkha hamjwkni buphani langma. Patimung kwrak salo Khowai thanani North Durganagar amchaio. Haino hai TR01AU0406 marini khungsa Eeco malkhung tei TR03L1532 marini khungsa truck malkhungni bisingo thutai laimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Dipjoy De. Bini tongthai wngkha Rajakhor Agulini Aralia amchaio. Patimung tangsal horo Hathai Kotorni Sadhupara amchaio. Haino hai bayap chalairok bai baksa twimao tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Subho Chaudhary. Patimung kwrak sal diporo Bishalgarh Kam thana Prem Sagar twimao. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei fire service ni adongrok. Hasteo samung kwrwini jwngjal, chamungni jwngjal, nwngjaknai twi kahamni jwngjal tei chwngpherangni jwngjalrokno dakti dakti sokomorjaknani sanmungo kwrak salo laharo himboto khwlaiwi khorang tisalaikha CPIM ni adongrok. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary tei kwcham MP Shankar Prasad Dotto no khobwi kubun ojomarok. Haino hai jail police rokni saktharmung kwrwini bagwi kharwi thangnani nangkha khoroksa asami. Bini mung Swarno Kumar Tripura, bini kami wngkha South District Monu Bazar Sota Sakbari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai TR08B0468 marini khungsa Tata Tiago malkhung tei TR033424 marini khungsa Max malkhungno khobwi khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Belonia thanani police. Borokni mung Sonok Chaudhary tei Porimol Debnath. Borokni yago manjakha kaibrwi bosta bisingo 99 kg sidi kwran. Haino hai phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Belonia thanani police. Koktwmao sawi mankha Belonia bwkhaksteni SDPO Obojit Das ni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Boro Bathari amchaini Sonok Chaudhary sal kisa swk romwi sidi baniya khlaiwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno sidi kwran talangwi Risomuk block Nalua amchai bwkhak thangwi tongmani jorao Jorjori amchaio TR08B0468 marini Tata Tiago malkhungno khobwi Sonok Chaudhary no romkha Belonia thanani police. Sonok Chaudhary a salo khungsa Max malkhungo sidi kwran talangwi Max malkhungni bwskango thangwi tongmani sawi manwi. Aboni yagulo bini mobile seize khlaikha police. Sonok Chaudhary romjakmani sawi mankha hwnkhe TR033424 marini khungsa Max malkhung sidi kwran twijak khlaiwi kharwi thangnani chaitokmani. Aboni yagulo a Max malkhungni ulkolok ulkolok thangwi Jolaibari bai khora kitingwi riphrikmani yagulo paithago Muhuripur ni simi Belonia bwkhak phaimani lama Ratanpur amchaio Porimol Debnath no romkha Belonia thanani police. Borokni yago manjakha bebagwi kaibrwi bosta bisingo 99 kg sidi kwran. আপনার নাম? বাড়ি? তো থানাতে আনছে কি রে? কি মাল? গাঁজা। কতটুক? আপনারা কোন থেকে এডি আনতে আসলেন? তো ধরছে কোন জায়গাতে? আপনারা ধরছে পুলিশে কোন জায়গা থেকে? এটা লই যাইতে লাগছিলেন কোনানে? হ্যাঁ, নলুয়া। এটা মানে কতদিন ধরে এই ব্যবসার লগে জড়িত? এর আগে কোনো সময় নিছেন না? Romjaknai sidi baniya khlainai Sonok Chaudhary ni bupha Boro Bathari amchaini BJP neta, aboni bagwi police ojamarok Sonokno phiyogwi rohoro hwnwi kokse samung tisakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai bwsaini yago da bai tanwi bwtharna naijakha khoroksa hamjwk. Da bai tanma nugwi patimungo heart attack wngwi arnani nangkha hamjwkni buphani langma. Patimung kwrak salo Khowai thanani North Durganagar amchaio. Koktwmao sawi mankha Agartala Sanmura amchaini Nirulal Das. Bisi 22 umorni bwsajwk Joya Das no Khowai thanani North Durganagar amchaini bisi 32 umorni Anup Sen bai hamjwk rohormani. Hamjwk rohormani yagulo salbrumno satok pitok khlaijago Joya Das. Joya Das ni tabuk talbani apsa kwlwi tongo. Apsa kwlwi bohogo tongphuru bo waisa Joya Das no jai khe bukha bwsai Anup Sen. Aboni yagulo buphani nogo thangwi paikha Joya Das. Phiyaba kwrak salo Joya Das bai bwsai Anup Sen no salaiwi kwthar lainani bagwi kuthum laimani Joya Das bai bwsai Anup Sen ni nukhungni bororokno khobwi amchaini kisa swk lukurok. Phiyaba abo hai jorano Joya Das no da bai tanwi rwkha bwsai Anup Sen. Bwsajwkno mokol bwskango da bai tanwi rwjakmani nukha hwnkhe'-no heart attack wngwi bwsajwk bai baksano lengwi kwlaikha Joyani bupha Nirulal Das. Aboni yagulo Joya tei bini buphano Khowai hangkhor sakham nogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Phiyaba Nirulal Das no thwikha hwnwi sawi khna rwkha sakham nokni sak nainairok. Abo hai kheno Joya Das ni sak belai hamya wngma bai bono refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. ঘটনা আজকে, এ অনেক দিন ধরে মারাধুরি করে, তো আজকে পাঁচজন বইছিল, আজকে শেষ হওয়ার লেগে, তো আজকে শেষ হয়েছে। এখন আমি তো বাড়িতে যাবো গা, তার লেগে এ আমারে মারাধুরি করছে, টাকটাও তো আমার খুব মারছে। আচ্ছা, কে কে আছিল? আমার বাবা, মামা, মাসি তারা আইছিল, আমাদের দিকে মেম্বার, কাউন্সিলর তারা বইছিল। আজকে কি বাড়িতে যাওয়ার কথা আসলে, মানে বাপের বাড়িতে? হ্যাঁ, ওখানে যাইতাম গা ছিলাম, তারপরে আমারে মারছে। মানে কি কারণে মারধর করতো প্রায় সময়? শুধু শুধু এই খালি অন্য কেউ লগে কথা কয়, ঘর ধরো বাজার না গাড়ি চানা, তারপরে বলতে সন্দেহবাতিক করে আর কি। আমি তো কিছু করি না, 5 মাসের বাচ্চা আছে একটা আমার। আগেও একবার করছে, প্রেগনেন্ট অবস্থায় আমার মারধর করছে। তারপরে এর নামে কেস করছিলাম, এরপরে পাঁচজন বওয়াই আনছিল। অন আবার মারধরি করে, বাজার হাট বাজার আনে না, গাড়ি ঘোড়া যায় না, বাড়িতে থাকে। তার লেগে পাঁচজন বইছিল, অন আবার মারধর করে। আমি আজকে বাড়িতে যেতাম গেছিলাম, আমার খুব মারছে। Patimungni koktwma mankheno Anup Senno romkha Khowai Bwrwi thanani police. Phiyaba abo hai borokni sakao tamo saktharmung naharno police abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01AU 0406 marini khungsa Eeco malkhung tei TR03L 1532 marini khungsa truck malkhungni bisingo thutai laimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Dipjoy De. Bini tongthai wngkha Rajakhor Agulini Aralia amchaio. Patimung tangsal horo hathai kotorni Sadhupara amchaio. Salbrumno thakliya hasteo lahar patimung patimani rok. Haino hai TR01AU 0406 marini khungsa Eeco malkhung tei TR03L 1532 marini khungsa truck malkhungni bisingo thutai laimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Dipjoy De. Bini tongthai wngkha Rajakhor Agulini Aralia amchaio. Patimung tangsal horo hathai kotorni Sadhupara amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Chompoknagar thanani police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo Chompoknagar sakhamnogo Dipjoy De ni mangkwthwino tubui phaikha fire service ni adongrok. Abo haikheno Eeco malkhung sakao kasajak tei khoroksa thwimrajak borokno twlangjakha Jirania sakhamnogo hwnwi sawi khna rwkha police. Sir, miya accident wng hwnma tamo bumbo hai wngkha kisa sai khna rwkha di. Oh, acha, acha, puila belai belai khe hambai. Puila hwnkhe chwng prai 2ta digi kaisa call mankha. Je Sadhupara, Sadhupara o kaisa gari accident wngkha. Chwng loge loge no fire service no call khaiwi chini nijini team chwng bo thangkha. Thangwi nugwi kha, thik thik no kaisa Eeco ebong tei kaisa gari kotor kwlaijak lungjango. Eeco khe rasta main road o no baisa kakjak khe malaikha. Hwnkhe Sir, Eeco khorok bwswk tong? Aphuru kebo kwrwi, sudu borok masa hao kwlaijak, Eeco kaisa. Aboni yagulo tamo wngkha sir? Erpore fire service rok phaikha, hwnkhe chwngbo borok bai no ek loge kheno borok khoroksano tisalaikha. Tisamani pore fire service jokhon tisai rohorkha chwng hospital o, boni aphuru no mwkhang rok kakjak, bokhorok rok pehokjak. Kintu khe thwi thwiya le chwng samaya kho. Sak tabuk khe bo jaga o? O borokno chwng Champaknagar CHC hospital, PHC hospital o no tongo. Hwnkhe? Bo doctor bai declare rwkha na, kwthwi hinwi doctor sakha. Bumung tamo sir bini? Thwinaini mung Joy, are Dipjoy, Dipjoy De. Bo jagani? Bo Aralia area, Agartala Jogendra Nagar ni area. Borok khe biyang thang tongmani abo sir? Borok actually ulo manmani hinkhe Agartala ni borok Teliamura thang tongmani. Eeco gari ni number sai da man sir? Bwswk gari? TR01AU 0406 Eeco. Truck ni khe sir? Truck ni ang se thik mane kwrwi. Karon lungga o kwlaijak ba. Todonto cholai tongo. Hwnkhe khorok bwswk thwikha tei khorok bwswk dukhu ma ma kwlaikha hwnkhe patimung? Emne chwng khoroksa kheno thwikha tei khoroksa hwnkhe fire service rok hospital o twlangkha. Borokno khai Jirania o twlangkha. Kwrak salphungo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Dipjoy De ni mangkwthwi. Patimungno twiwi belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni bororok. Champaknagarni simi Probin ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai bayap chalairok bai baksa twimao tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Subho Chaudhary. Patimung kwrak sal diporo Bishalgarh Kam thana Prem Sagar twimao. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei fire service ni adongrok. Koktwmao sawi mankha, kwrak sal diporo Bishalgarh Kam thana Prem Sagar twimao bayap chalairok bai baksa tukunani thangmani Subho Chaudhary. Phiyaba twi yoknani rwngya twtwino twimao bakhlai thangkha o sikla. Aboni yagulo twi bisingni bachaui phaimani nukya wngma bai fire service ni adongrokno koktwma rohorkha bini bayapsong. Patimungni koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo damnwi romwi twio naitukmani yagulo twi kuthukni tikhlai tubukha o siklani mang kwthwi. Paithago o siklani mang kwthwino Bishalgarh sak hamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. আমাদের বিশালগড় fire service স্টেশনে একটা খবর আছে যে কামথানা প্রেম সাগর এলাকাতে একটা জলের মধ্যে একটা বাচ্চা পড়ছে। তারা চারজন, পাঁচজন টাকা আসলো, স্নান করতে নামছিল, একজন, চারজন উঠছে আর একজন জলে পড়ে গেছে আর হেরে পাইতেছে না। মানে কত বয়স? বয়সটা আমি ঠিক কইতে পারি না, 17-18 বছর হবে। ছেলে না মেয়ে? ছেলে না মেয়ে? ছেলে। নাম কি? না, শুভ চৌধুরী। কোন জায়গাতে বাড়ি? এর বাড়িটা কি গোকুলনগরে। এটা কিসের জল এটা? এটা নদীর জল, নদীর। মানে কি কারণে আসলো এখানে? এটা কইতে পারি না, এটা তাও জানি না যে কি কারণে আসলো তারা। মানে পরিবার নিয়ে আসছিল? না, না, তারা চার পাঁচ ছেলে বন্ধু বান্ধব নিয়ে। এখানে তো প্রচুর মানুষ আয় এই জায়গাটাতে, না? এখানে তো অত্যন্ত প্রচুর মানুষ। আমি এর আগে আমি কোনো সময় আইছি না এই জায়গাতে। Patimungni koktwma mankheno Bishalgarh sak hamnogo phaiwi sokphaikha thwinai siklani nukhungni bororok. Shubho Chaudhary thwimani bai belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni joto bororok. A salo red zone rwjak twio tukumani bagwi se thwinani nangkha o sikla hwnwi sawi khna rwkha kisaswk bororok. এখানে প্রেম সাগর এটা নাম, ছেলেমেয়েরা আসে ঘুরতে, এসে সাঁতার কাটে। এদিকে রেড লাইন দেওয়া আছে, রেড লাইন অতিক্রম করে হ্যাঁ ডুবে গেছে। কোথায় বাড়ি ছেলেটা? ছেলেটার সম্ভবত রাস্তার মাথা। রাস্তার মাথা। নাম কি জানতে পারছেন? নাম জানতে পারিনি। আপনি তুলছেন ওখানে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঘুরেছে, তারপরে আমি উঠাইছি। মানে নিচে একদম মারা গেছে? হ্যাঁ, নিচে। এখন কই লয়ে গেছে রে? এখন বিশালগড় hospital. Fire service? Fire service নিয়ে গেছে। আপনার নাম? হারুন মিয়া। Paithago patimungni koktwma mankheno Bishalgarh sak hamnogo thangwi thwinai siklani nukhungni bororokno kha khamani yapharkha Bishalgarh amchaini MLA Sushanta Deb. Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang. Hasteo samung kwrwini jwngjal, chamungni jwngjal, nwngjaknai twi kahamni jwngjal tei chwngpherangni jwngjalrokno dakti dakti sokomorjaknani sanmungo kwrak salo laharo himboto khwlaiwi khorang tisalaikha CPIM ni adongrok. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary tei kwcham MP Shankar Prasad Dottono khobwi kubun ojomarok. Hasteo samung kwrwini jwngjal, chamungni jwngjal, nwngjaknai twi kahamni jwngjal tei chwngpherangni jwngjalrok salbrumno bangrwrwgwi phaimani kasawi phaio koktwma. Phiyaba a jwngjalrokno buphuru mwthakjaknai, abono twiwi haste haphangni thani kwrwi mungsa swrai swrai phirokmung. Aboni bagwi dakti daktino hasteo samung kwrwini jwngjal, chamungni jwngjal, nwngjaknai twi kahamni jwngjal tei chwngpherangni jwngjalrokno sokomorjaknani sanmungo kwrak salo laharo himboto khwlaiwi khorang tisalaikha CPIM ni adongrok. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary tei kwcham MP Shankar Prasad Dottono khobwi CPIM ni kubun ojomarok. কর্মসূচি আপনারা লক্ষ্য করছেন যে ত্রিপুরাজ্যে সরকারের প্রায় অস্তিত্বহীন, কোনো অস্তিত্ব নেই। গ্রাম পাহাড়ে একটা দুর্ভিক্ষের পদধ্বনি শোনা যাচ্ছে। গত 6 মাস ধরে গ্রামে কোনো কাজ নেই, সরকার নির্বিকার। এদিকে সামান্য ঝড় বৃষ্টিতে কোথাও রাস্তা ধস নেমেছে বা রেল আসতে পারছে না। এখনও ঠিক সেরকম বৃষ্টি হয়নি, কিন্তু তারপরেও ত্রিপুরাজ্যে জ্বালানি সংকট অতীতের সমস্ত রেকর্ড ছাপিয়েছে। প্রত্যেকটা পেট্রোল পাম্পের এই পাম্পে 2-2.5 কিলোমিটার করে মোটরসাইকেল বা তিন চাকার এই অটো লাইন ধরে দিনের পর দিন অপেক্ষা করতে হচ্ছে। একই অবস্থা সিএনজি স্টেশনগুলো। এই সিএনজি ত্রিপুরার মাটি থেকে উত্তোলিত হয়, এটা তো বাইরে থেকে আসে না, কিন্তু সেখানেও যেরকম ধরনের এই অব্যবস্থা, যে যারা এই বিশেষ করে অটো, যে সিএনজি পরিচালিত অটো, এগুলোর জন্য এই সিএনজি পেতে ঘন্টার পর ঘন্টা বসে থাকতে হয়। Abo hai kheno hasteo petrol tei diesel ni bagwi tongkosong lukurok jwngjalo kwlaina nangmani patimungno twiwi bo haste haphangni sakao koksilsamung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai jail police rokni saktharmung kwrwini bagwi kharwi thangnani nangkha khoroksa asami. Bini mung Swarno Kumar Tripura, bini kami wngkha South District Monu Bazar Sota Sakbari amchaio. 2014 bisio sikok khlaimani patimungo romjagwi dorbar nogo tisajakmani yagulo Bishalgarh jail o tonijakmani Swarna Kumar Tripura mungwi khoroksa borok. Phiyaba aphuru jail ni kharwi thangmani Swarna Kumar Tripura. Aboni yagulo Ongkomok mungwi khoroksa borokno butharmani majrao haino hai police bai romjakmani Swarna Kumar Tripura. Aboni yagulo dorbar nogo tisajakmani yagulo majra gwnang hwnwi dorbar nogo saklaijakmani yagulo haino hai Bishalgarh jail o twnwi rijakmani Swarna Kumar Tripura. Phiyaba haino hai jail police rokni saktharmung kwrwini bagwi kharwi thangnani nangkha Swarna Kumar Tripura. Kwrak salphungo bono kharwi thangmani koktwma mankha hwnkhe no Bishalgarh jail o thangwi sogwikha Sipahijola hangkhorni SP tei IG prison no khobwi kwbang police bahini. Aboni yagulo Bishalgarh thanao rohorjakha koktwma. Swarna Kumar Tripura no romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk kotor police bahini. Phiyaba Swarna Kumar Tripura no haino hai romwi da manphino police abo jorano kok sanai. না করছে কি ও সাংবাদিকরা বাইরে থেকে ক্যামেরা করতো? আপনি তো এমনি সিকিউরিটি জোন এটা, আপনি এখানে দাঁড়াইতে না, না, আপনারে কেউ মানে কইছেনি যে সাংবাদিকরা ক্যামেরা করতে পারতো না বাইরের থেকে, সাংবাদিকরা কাজ করতে পারতো না? আমরা তো খবর পাই আইছি না, আসামি বাঘ যেন খবর পাই আইছি। Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai TR08B0468 marini khungsa Tata Tiago malkhung tei TR033424 marini khungsa Max malkhungno khobwi khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Belonia thanani police. Borokni mung Sonok Chaudhary tei Porimol Debnath. Borokni yago manjakha kaibrwi bosta bisingo 99 kg sidi kwran. Haino hai bwsaini yago da bai tanwi bwtharna naijakha khoroksa hamjwk. Da bai tanma nugwi patimungo heart attack wngwi arnani nangkha hamjwkni buphani langma. Patimung kwrak salo Khowai thanani North Durganagar amchaio. Haino hai TR 01 AU 0406 marini khungsa Eeco malkhung tei TR 03 L 1532 marini khungsa truck malkhungni bisingo thutai laimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Dipjoy De. Bini tongthai wngkha Rajakhor Agulini Aralia amchaio. Patimung tangsal horo Hathai Kotorni Sadhupara amchaio. Haino hai bayap chalairok bai baksa twimao tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Subho Chaudhary. Patimung kwrak sal diporo Bishalgarh Kamthana Prem Sagar twimao. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei fire service ni adongrok. Hasteo samung kwrwini jwngjal, chamungni jwngjal, nwngjaknai twi kahamni jwngjal tei chwngpherangni jwngjalrokno dakti dakti sokomorjaknani sanmungo kwrak salo laharo himboto khwlaiwi khorang tisalaikha CPIM ni adongrok. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary tei kwcham MP Shankar Prasad Dottono khobwi kubun ojomarok. Haino hai jail police rokni saktharmung kwrwini bagwi kharwi thangnani nangkha khoroksa asami. Bini mung Swarno Kumar Tripura, bini kami wngkha South District Monu Bazar Sota Sakbari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. BMS ni mung naharwi chanda thumani jorao e-rickshaw malkhung sonairokni yago romjakha khoroktham bororok. Paithago romjaknai khoroktham bororokno yapharwi rwkha East Agartala thanani police rokno. Aboni yagulo romjaknai khorokthamni sakao kwrak saktharmung naharjaknani sanmungo East Agartala thana bwskango khorang tisalaikha Rajakhor Agulio e-rickshaw malkhung sonairok. চক্রবর্তী, বাড়ি যোগেন্দ্রনগর, বিদ্যাসাগর রোড। আমি কিছুদিন আগে একটা টিউ নিছি, বেকারত্বর কারণে চলতে পারি না, তার কারণে আমি একটা টিউ গাড়ি নিছি। এখন ঠিক টিউ গাড়ি নেওয়ার পর দেখলাম যে আমরা স্ট্যান্ডে আওয়ার পরে এখানে কিছু বেনামি লোক, ধরতে গেলে বেনামিই, তারা নিজেরা বিশেষ মানে বিজ্ঞ মনে করে, তারা আমরারে স্ট্যান্ডে ঢুকতে দেয় না, স্টেশনে ঢুকতে দেয় না। এই যে এখানে কিছু ধরনের লোক আছে, যেমন সুমন আছে, তারপরে আপনার দীপঙ্কর আছে, সুদীপ আছে, আরো অনেকজন আছে, তারা আমরারে কোনো মতেই ঢুকতে দিতেছে না। আজকে সকালেও আমারে আয়া, মানে যে সময় গাড়িটা আমি স্ট্যান্ডে ঢুকানোর চেষ্টা করছি, আমারে নানা ধরনের তারা চার্জ করছে এবং গাড়িটা ঢুকতে দিছে না। যে কিছু লোক বিএমএস এর নাম দিয়ে তারা বলছে তারা নাকি ডিস্ট্রিক্ট কমিটির সেক্রেটারি প্রেসিডেন্ট বলে লোকদের হয়রানি করতেছে। আর এই বিএমএস এর নাম দিয়ে এই চাঁদাবাজি করা হচ্ছে। বিএমএস এর কোনো চাঁদাবাজি করার মতো কোনো সংগঠন বিএমএস নয়। তারা বিএমএস এর নাম দিয়ে এখানে 370 আর এখানে অফিসের নাম দিয়ে আবার 200 টাকা করে চাঁদাবাজি করা হচ্ছে। তার বিরুদ্ধে কিছুদিন আগে, আজকের থেকে 2-3 দিন আগে একটা শ্রমিককে বহুত মারধর করে তাকে পূর্ব থানাতে এনে ঢোকানো হয়েছে। সে এই চাঁদাবাজির মধ্যে তার কোনো সিগনেচার এবং সই নেই। যারা এইসব করছে তারা বিএমএস এর নাম দিয়ে, তারা সেক্রেটারি প্রেসিডেন্ট, কে আমরা জানি না, তাদেরকে আমরা চিনি না, বিএমএস এর কোনো অনুমতি নেই। তারা না লেবার অফিসের কোনো কাগজ আছে তাদের কাছে, না বিএমএস এর কোনো অনুমোদিত আছে। তারা এরকম করে কাগজ ছাপিয়ে শ্রমিকের থেকে হয়রানি করে, ভয় দেখিয়ে তারা এইভাবে 570 টাকা করে চাঁদাবাজি করার সাহস তারা কোত্থেকে পেলো বা কী করে পেলো তাও আমরা জানি না। তারা শ্রমিকরা ভয় দেখাচ্ছে, এখানে স্ট্যান্ডে আসতে পারবি না, তোরা যদি এখান থেকে এই চাঁদা না দিস, তোরা এখানে আসতে পারবি না, মোটর স্ট্যান্ড আসতে পারবি না বলে সবাইকে স্ট্যান্ড হচ্ছে সবার ভিতর গিয়ে তারা এসব করছে। মূলত কার নেতৃত্বে এই টাকাগুলি আদায় করা হচ্ছে? এটা কার নেতৃত্বে? এখানে সিগনেচার আছে জেনারেল সেক্রেটারি ফুকন ঘোষ। আর ওকে আমরা চিনি না, মিঠুন দাস বলে। আদৌ কি তারা কি মানে বিএমএস এর কোনো সদস্য বা দায়িত্বে আছে? তা তো আমরা জানি না, তাদের কোনো আমরা কোনো ইয়েতেই পাইনি বা তাদেরকে আমরা চিনিও না। তারার অভিযোগটা, তারার যে কিছু টাকা টুকা নাকি তারা চাঁদা তুলে, এরকম অভিযোগ। কে ধরে আনছে কে? ধরে আনছে, আমরা একটু, আমরা আগে জানি, এখনো পর্যন্ত আমরার কাছে ডিটেল কিছু আইছে না। Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum chini khorang. Tangsal sarigo hatio thangmani lamao kisaswk CPIM ni themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khoroknwi BJP adong. Borokni mung Debobroto Biswas tei Rajdeep Chakraborty. Patimung tangsal sarigo Udaipur town o. Tangsal sarigo Udaipur town o CPIM tei BJP ni adongrok choproplaimungo srapsani bagwi uphla kaphla chalainani nangkha Udaipur town amchai. Koktwmao sawi mankha tangsal sarigo Udaipur town ni CPIM tangnok bwskang twi khe himwi thangwi tonglaimani Debobroto Biswas tei Rajib Chakraborty mungwi khoroknwi BJP adong. Phiyaba borokno nukha hwnkhe borokni sakao choprop phaikha CPIM ni kisaswk themrangrok. Abo bai belaino sago dukhu mankha Debobroto Biswas tei Rajdeep Chakraborty. Patimungni yagra Radha Kishorpur thanao khlaijakha FIR. বাড়ি ফেরার পথে সিপিএম পার্টি থেকে বাইরেছিলাম, কানাবদি বা বিল্লাল হোসেন কইছে, "বিজেপি করস তো, দেখে দেবো।" কইছে, বাইরে বাইরে দিছে আমার। বিল্লাল হোসেন আমার কমলদেবীতে বাড়ি মারছে। প্রদীপ শাহ। কয়জন আছে? দুইজন? দুইজন। আপনার কয়জন আহত হয়েছেন আপনারা? আমি, কি নাম আপনাদের? আমি আছি রাজদীপ। কি নাম আপনাদের? আমার নাম দেবব্রত বিশ্বাস। Patimungni yagulo amchaio thepajakha police naimwthang bahini. A salo patimungno kitingwi belaino tungphlalaijak Udaipur town amchaini lukurok. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Hasteo salbrumno bwrwirokni sakao dalbidal samung sitra khlaijakmani patimungno mwthakjaknani sanmungo kwrak salo khorang tisalaiwi Rajakhor Agulini dalbidal haro himboto khlailaikha hasteni Mohila Congressni adongjwk song. A salo Congress Bhavan bwskangni simi himboto khlaimani yagulo West Agartala bwrwi thanao thangwi mwthagwi rwjakmani yagulo West Agartala bwrwi thanani ojomarok bai malaikha borok. Paithago hasteo salbrumno bwrwirokni sakao dalbidal samung sitra khlaijakmani patimungno mwthakjaknani sanmungo deputation yapharwi rwlaikha hasteni Mohila Congressni adongjwk song. এই রাজ্যে ডাবল ইঞ্জিনের সরকারে ক্রমাগত বৃদ্ধি পাচ্ছে মহিলা বিরোধী অপরাধের সংখ্যা। সেই রকমই গতকাল আমরা রাজ্যের একটি জনপ্রিয় পত্রিকার মাধ্যমে জানতে পারি যে বটতলা এলাকা থেকে এক গৃহবধূকে, 28 বছর বয়সী এক গৃহবধূকে দুজন যুবক তাকে তুলে নিয়ে গিয়ে তার সঙ্গে গণধর্ষণ করে এবং একই সময় আমাদের বটদোয়ালি বাধারঘাট এলাকায় একটি নাবালিকা মেয়েকে, ক্লাস 9-এ পড়া নাবালিকা মেয়েকে এক যুবক তুলে নিয়ে যায় এবং তার সঙ্গে শ্লীলতাহানি করে, তার গায়ে সিগারেটের ছ্যাঁকা দেয় এবং দুটি কেসেরই মহিলা থানায় মামলা হয়, কিন্তু এখন পর্যন্ত অপরাধীদের বিরুদ্ধে কোনো রকম পদক্ষেপ গ্রহণ করেনি পশ্চিম মহিলা থানার পুলিশ এবং রাজ্যের পুলিশ প্রশাসন। এই নিয়েই আজ আমরা পশ্চিম মহিলা থানার পুলিশের সঙ্গে দেখা করতে এসেছি যে কী কারণে এই ধরনের অপরাধের সঙ্গে, মহিলা বিরোধী অপরাধের সঙ্গে যারা যুক্ত রয়েছে তাদের পার পাইয়ে দেওয়া হচ্ছে। এই ধরনের ঘটনাগুলি যে পুলিশ যদি কোনো পদক্ষেপ না নেয়, তা যারা অপরাধ করে তাদেরকে উৎসাহিত করে এই ধরনের ঘটনা করতে। এবং রাজ্যে আমরা দেখতে পাচ্ছি যে মহিলা বিরোধী অপরাধ বাড়ছে, কিন্তু যারা দোষী রয়েছে তাদের মনে প্রশাসনকে নিয়ে কোনো রকম ভয় ভীতি নেই। এই ধরনের ঘটনা যেন অতি সত্বর বন্ধ হয় এবং পুলিশ প্রশাসন যেন মহিলা বিরোধী অপরাধীদের কঠোর থেকে কঠোরতর শাস্তির ব্যবস্থা করে, এই দাবি নিয়ে আজ আমরা পশ্চিম মহিলা থানার সঙ্গে কথা বলতে এসেছি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Kwraksalo AMC ni ward nong 33 amchaini ward office nogo asha sebuk khlainai rok bai kaisa koksa panda khlaikha ward ni corporator Abhijit Malik. Haste haphungni naharmungo hasteni joto asha sebuk khlainai rokno Abha card rwjaknani bagwi a salo asha sebuk khlainai rok bai koksa panda khlaikha hwnwi sawi khna rwkha corporator Abhijit Malik. আমরা আমাদের 33 নম্বর ওয়ার্ড অন্তর্গত যে আশা দিদিমণিরা আছে, তাদেরকে নিয়ে আজকে আমরা এখানে বৈঠক করছি আমরা। তো ওনারা খুবই পরিশ্রম করে প্রত্যেক সময়ই। তারা প্রত্যেকে বাড়িতে, এলাকার প্রত্যেকের বাড়িতে যায়, তাদের অসুস্থ আছে কি না খবরাখবর নেওয়া, বা বাড়িতে ওষুধ পৌঁছে দেওয়া, বা কোনো গর্ভবতী মহিলা আছে কি না, বা তাকে কীভাবে সাহায্য করা, এসব কাজকর্ম করে। তার একটা রিভিউ মিটিং আমরা এখানে করি। তো এখানে এলাকায় কী কী খবরাখবর আছে স্বাস্থ্য সংক্রান্ত বিষয় নিয়ে আমরা এটা খবর নিই। এবং নতুন আরেকটা নির্দেশনা এসেছে যে আভা কার্ড, আভা কার্ড যেন আমরা প্রত্যেকেই করতে পারি, এই জন্য তারা এর মধ্যে একটা ক্যাম্পের আকারে করবে। এটা নিয়ে একটা আলোচনা সভা এখানে চলছে। আমরা ইতিমধ্যেই আবার সবাই যেন আভা কার্ডের আওতাধীন আসে, সেই জন্য আমরা এটা চেষ্টা করব। ইতিমধ্যে আমরা ক্যাম্প শুরু করি, এটা নিয়ে আজকে আলোচনা সভা চলছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন।